Kwanza, Meru ni maruthite musafara wa maguru magitambagia thiri na ngwataniro thaa ino kwina kithurano. Mariuga kithurano gigakuruka, indi mo matigwe na mathina maria makaumira. Nkuruki ni marombete IEBC itigire kwina kithurano kia uma na kia weru na nkinyagia maria magucua iti mwanya mwanya metikirie mpumi buria ikaumira. Mutugi Kare ena nteto nkuruki. Ni gikundi gia ekuru na riitwa Women Hustlers Brigade, kiria kithiritwe kigwata mbaru murengo jwa Kenya Kwanza, juria jutongeretwe ni munini wa rais Daktari William Ruto, na uria ukurira giti kia mutongeria wa mugongo, o amwe na atongeria ba murengo jwa Meru Kwanza na aja maturene, na muthenya jwa narua bakithiurunka taunini ya Nkubu, bagitambagia nkuma ya thiri kagitene gaka tuthengete kithurano kinene gia ntariki 9. Kubumenyithia na kuburia na gitio, turinge kura cietu na njira ithiri na ukiri, tugwatanirite na twendene, kenda tukurukia atongeria betu bubwega. Tumirite narua kubwonia turi antu ba thiri, atongeria betu iba thiri, tutikwenda ndwaa igita ria campaign, tutikwenda ndwaa igita ria kuringa kura, na tutikwenda ndwaa igita ria kunenkanira wathani. Antu betu itukarenji ka tukwerewa tumenyeni, antu bara turingira kura bo bekara nthiguru amwe bakarijana na bakanyunyanira, natwi nau twatigawa twireta thina, na thina iu itina gitumi ka maana ka sababu. Nkuruki bakiromba Ameru baria bari oome ya kaunti na kura ciao ni cia naja maturene, gwikinya na kubatethereria kujuria katheti kao ka atongeria baria bari murengone juu bakugwata mbaru. Be kuraja, bena kura cia naaja Meru, bau be Nairobi na guntu kungi, na inya diaspora, tafadhali twaburomba na gitio gikinene, itukwenda kura iu yenu, ukareka yura utheri, ijeni buringe kura. Na muthia buru iromba riao kiri nkiama ya ithurano iria ni IEBC, ni igwitithia kithurano kia thiri na uma, na kiri atongeria nabo gwitikiria mpumi nyuma ya ithurano. Antu baria bagusika ki uringithia bwa kura, ta mono mono IEBC, turienda free and fair elections, nikenda antu bakaigua bang'aniri ni matokeo ja ithurano. Inya twerwa president uria ukwendete agwata kura ithano, itikiri ciagwata, ukaigua wina nganga ati ti ciagwata. Kuuma taunine ya Nkubu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Au nibo tukurikiria nteto cia Weru thaa 1. Ni wega nontu wa kwona kanya na kurumira nteto cietu. Nteto cingi nora cia kinya thaa 3:30. Mbitagwa Christine Wanjeru, mwananiria wetu mathithi tuku umunthi ni Cindy Karwitha.